kumazasiqhele waqala umfundisi oqala wathi owesibini wathi ndaqomba ayinoko number 5 that ayinoko yabo ndiyayithanda ipace abeza ngayo ayina vavavum kakhulu nokonke umuntu ubambe yabo wathi bayithatha owesithathu konakala owesine konakala ndikuxelela uba ndaphakama ndiyoshumayela sendinento ethi I feel like depression to go ngeligeye egijinywa ngalo kodwa nibe nqonda deep down andihalele ukwenza kanandlela molweni bethuna. So namhlanje ke ndize kosisi bam nobhuti bam abadala enkosini and ndizothi kutheni bethuna nengazange nisixelele uba apha kwaYesu ikhona into ekuthiwa spiritual pressure. Njengoba khona ipressure yoba i-teenager ipressure nje uba siphile empilweni ikhona nento ekuthiwa spiritual pressure. Kwakutheni ningasixeleli guys? So ndilandeni basale se story time ndaqhubela kudala kwenza story time. It's a story time. So ndisindisweni sesikolweni ne and xa ndisesesikolweni and then ndakhonza ke bhayi ibandla ke bendikhonza kulo at the time belisisingisi you know because bekhona mix ye races and also abefundisi bethu bebengabelungu. So we go like cute, you know, Father, we bless your holy name, you know, I'm not the head, I'm the tail. Yo, Father, we come before you today. We bind every spirit in the spiritual realm. Like it's cute, like we are good. I love it there. And there's a debate. There's a debate. That's like I was spending like about 4 years, 3 to 4 years a buy. And there's a debate. And figure a debate. One thing I can tell you, Gabantu balapha. Bantu balapha bayathandazo, yeah. Abantu balapha bayawurhuqa umthandazo bawurhuqa uqonde ya ne the right ngoku mama makudunyisweni guys because wow kunini ngoko you know. And 2 ndafika apha kuthandaza ngendlela endingayiqhelanga kokuqala abantu balapha bathandaza ngesizulu ne and bathandaza izinto endingazaziyo izinto ezifana nobana you know singena emkhathini you know. I remember umpostoli wedla ngokuthi ubana sinquma ikhanda likaDrago elinamakhanda awu7 and I would be like nisibona phezulu izinto guys nithanda abantu ndithandaza ngazo like guys fill me in you know. And nina xa nithandazayo nithandaza ixesha lide niyithatha le nto niyithetha kuThixo like not that kongathandaza kakhulu kodwa phana nisuka khona kwakuthandaza kakhulu nami phana nisuka khona but apha eTurban guys yathandaza ndethandaza apha yeah. This time they decide about okay, you know what? Because I've always had an interest with prayer. Kwizinto zonke ezikhona ebandleni, khona worship team, khona ushering, khona ntontoni. But I've always had a heart for umuntu othandazayo. I remember ndisakhula ndisemncinci xa ngaba ndiye ezintenteni. Ezintenteni bendiyithanda xa kugidwayo no keyboard. Yabo I love that. But I also loved it when xa ngaba umuntu omdala ethandaza. Especially abantu bangamakhehla amadala, omama abadala mhlambi. Kokuba khona into that in me ibala into ethi ndiyayithanda lento, yabo. So ngiqomba mandijoyine intercession. Hey, ndayijoyina intercession yef ndiyakuthanda ukuthandaza and ndiyafuna ukufunda ukuthandaza ndiyayithanda le ndlela ekwenziwa ngayo but andikwazi ukuyenza so ndifuna ufunda more about prayer. Ndiyijoyine ngenyani intercession. It was going to be a whole night prayer. Oqa ndiyaqanza ndiyaqala futhi kwauya whole night prayer yabo. Anyani ndifike ke guys xa ndifikayo la mama wayilida intercession adlulisa imic yabo ufika athandaza ixesha lide anikomnye nomnye adonse yabo. Hey ndibe nento ethi Thixo ingafiki kum le nto ingafiki kum le mic because one andikwazi uthandaza ngalandlela bathandaza ngayo andikwazi ukuyenza lento bayenzayo yeva yo kobe khona intombazana enomzimba omncinci ingusisanyana nje osislender uyabo ndaqonda ehlisiye ningathi because yabona ngathi umncinci kunayi kunami so nqoma inoma mhlambe naye noba uyazifanela nami akayazi lento yenziwa apha wanikwa la sisi ndisamazana ngokulantombazana inxiba iskate sejini inxibe iskipe esimhlophe sasihamba ngeenyawo ke sisikhulu izihlangu so andimazi ba inxiba isihlangu sinjani but wahamba ngeenyawo wayinikwa imic la ntombazane yenina wayithatha imic yeva watsho kakanye wathi bayede ndathi yelele azizoba ngokabani mna ngoba le mic izawufika kum ngoba le mic izawufika kum and andizukwazi ukuyenza le nto yenziwa apha guys ndixelela ubana wayidonsa le ntombazane uyeva watsho kakanye kwathi kwangathi khona into edilika engayaziyo ndathi bethuna benzokwenzana apha because andizikwazi ukuyenza le nto. Wait and behold yafika nje imayikhi nakum
ndayithatha imake funda vena sixela benzokwenza lento ndiyaziyo andikwazi ukhwaza andikwazi umemeza andibazi ababayede andiyazi lento yenziwayo apha ngale ndlela benza ngayo ndazi le ndiyiqhele phansi suka khona ndathatha imake sana ndathi mna uyaqonda abantu bonke bapha guys ndathatha imake ndathi mna Father we thank you ndiyayihlala ngoku ne ndathi Father we thank you we give you praise we give you honor andimgqibanga uyiwe ona wafika la mama wayithi hlasi Mike wamkhanayo unika omnye ndoxaba ndaguqaphaza ngendikhale kanje guys ndikhaliswa into ethi Thixo aba bantu bona bayakwazi ukuyenza lento yokuthandaza ndandikwazi please teach me you know there's many other stories in Gazbala I remember mentor yam this other time ithe masfast safasta and wathi masihambe siyohlala kwenye indlu sahlala soba yi-2 kula room so that sizokwazi ukufunda izithandazi ndimkhumbula uba wathandaza yayingu-11 emini ixesha wayeka mhlawumbe xa kuyobe 2 sendilele ke mna sana lam oqala nendiva indlala ngondilabele nokulamba oko ebeyidonsa uyeva ndalala sana lam ndamva sendivusa wathi masivuke sihambe savuka sihambe saya endlini xa sike endlini wathi hayi no ungatya wena wadatya mna waqhubeka yena ne-fasting wamane ndifundisa kancinci kancinci I remember wayesithi xa ithandaza andivele ndiyeke ndingathandazi because nento ethi into nenza ithandaza because lo mntu guys guys lo mntu uthetha nothixo engathi uyambona uthetha nothixo engathi uyamazi andazi guys and then understanding yoba benza kanjani but one thing that I love about her she trained me wanifundisa iprayer waqale understandisa ukuthi awuzuthandaza izwi lenkosi ungalifundi because iprayer isuka ezwini you know and sometimes iprayer isuka nasebufakazini nasebungqineni bokuthi uThixo wenzeni empilweni yakho so wanifundisa types of prayers you know I remember xa ngaba kuthiwa mhlawumbe kusecaweni kuzocela mhlawumbe umuntu ubana cela kuthandaze okanye bamna cela usivulele ngomthandazo bamna ngicela usi whatever guys ndihlale ndiqonda Thixo guys nyaza nto cross ube nento ethi bangabizi mina because ubona istandard salento ukuyo ubana ngeke ufike wena wenze ngala ndlela guys spiritual pressure nithulele into ningatho yesana nihambe bethulana nihambe sana niya mhlawumbe enkonzweni okanye kwi-prayer yabo kophakame umuntu athi as I was praying the spirit of the Lord is revealing to me ubana apha endlini khona 1 or 2 or 3 okanye bazalwane let's pray along these lines ubuqonda okubuthandaza khange uve kwa spirit of the Lord awuvanga kwanto bethunana ikhona ipressure apha kwamsindisi sometimes uzifila uqomba ana man ithi nisisiwe nyani kutheni mnezi zinto abanye abantwana abathetha ngazo mina ndingaziboni kutheni izinto abantu bazivayo abanye mina ndingaziva but shame you know one of the things that imentor yami yandinceda ngayo wandinceda ngento ethi zikhona find your identity in Christ one zifumana ubungubani apha the minute you know who you are you will know how to operate yicela inkosi if ever when ngotshela uJames wathi ubukhona umuntu ofuna ukuhlakanipha makakucela enkosini cela ukuhlakanipha asivela ngasakhula overnight asivela ngasalala savuka sesibhabhaza sesithandaza as hours zingaka but bakhona abantu abaye bathi chunathe endleleni safunda izwi lenkosi basifundisa ukuthi yenza kanje hlambuluka faster and iprayer mangabe into ongayenziyo empilweni yakho uzakwazi ukukhula enkosini kodwa nje shame andifuna uxoka spiritual pressure sikhona apha yena ngosesaba badala noko so uya understand but hey yesana uyayikubamba lanto uqonde yo guys inoba mna uzibuze wethu uqonde bana guys inoba kutheni mna it's just like how ipressure ikubambe ngongo ngosi badala ubuka iminyaka yakho ubuka izinto nazo ubuka intanga zakho ube nento ethi hayi shona ofudo aliyundondozi kanje ufudo ke ngoku andihambe njengale pace kutheni ngoku mna kutheni Father God did not Thixo omkhulu kangaka kwangathi kundinde emva ndingayi phambili so but nalapho ube nento iphinde ukuconvince kwani ukuthi I the Lord at the right time I shall make it happen ndangade ndiliqaphukele esi scripture because I felt like it's a scapegoat for ukuthi abantu xa bengenayo into yokuxelela uba mabathini bathi hayi the Lord will make it happen at the right time but in reality I've seen it nakweyami impilo ukuthi at the right time the Lord will make it happen and xa eseyenze happen emntana sekhaya kwawena uba nento ethi hayi kaloku yini yavele yahappen kangaka
but nje guys ikhona spiritual pressure up yenzela nawe wena umuntu ofika evangelini ungabi intimidated bayeke babhabhaze badala enkosini. The best you can do for yourself ukuthi wena ufunde you know usondeze emntwini oqondayo bana lo muntu akandikhulisa enkosini, lo muntu angandiguide enkosini, nomoya engcwele ke akulekelele kakhulu ukuthi ukwazi ukukhula kwezinye izinto xa ngaba unikwe ithuba lokuthi uzenze uzixelele bana awuzukwenza ngalendlela abanye abantu abenza ngayo, uzokwenza ngalendlela abantu ngalendlela umoya engcwele athi yenza ngayo. I remember this one time ndafaka kubazo wasixhenxe. Generally speaking, when ndime phambi kwabazalwane, I think I love teachers evangelini. Ndiyabathanda abavangeli but ndiyabathanda oteacher. Ndiyamfuna umuntu ozodlalisa phansi andifundise ubisuka phi lento. So even when I do explanation xa ngaba ndime phambi kwabantu, I always like to more be like a teacher, elaborate lento endithetha ngayo more than going like yeah. Ndafakwa sana lam kumazasixhenxe. Waqala umfundisi oqala wathi owesibini wathi ndaqomba hayi noko number 5 that hayi noko yabo ndiyayithanda ipace abeza ngayo ayina vavavum kakhulu noko umuntu ubambe yabo. Wathi bayithatha owesithathu konakala, owesine konakala. Ndikuxelela uba ndaphakama ndiyoshumayela sendinento ethi I feel like depressured to go ngeligiye egijinywa ngalo kodwa ndibe nqonda deep down andirhaleli ukwenza ngalandlela. Zange ndiyenza na guys ngalandlela nami ndagijima ngala pace guys ndagijima ngala pace xa ndihleli phansi abazalwane they are still on energy, you know, abanye sekuphunyiwe bencoma ukuthi wakusebenzisa uThixo kodwa nabe ndithi ngaphakathi enhlizweni yami ayiyo kodwa into ebendifuna ukuyenza leya. That is not what was in my spirit. In my spirit I wanted to teach about izwi lesi-5 uba lithini na ukugqityiwe ne ngo-5 ugqityiwe engathi ngo-5 ugqityiwe ngo-6 but I was doing the word LET, it is finished. I think ngo-6 okanye ngo-5 angikho sure but between there ndaqonda bendinendlela bendirhalela ukwenza ngayo okanye bebekekile emoyeni wami but kaloku ngoba abazalwane sana baqhasha le yo guys ikhona i-pressure apha sana and ikhona sana i-pressure apha but inkosi iyakunceda sometimes benento ethi jonga this is how you're going to do it. Uzomamela mna ngoku awuzomamela uba ithini iflow because sometimes uqonda uba ingathi uzawuyehlisa iflow kuba niqonda yo abantu bazovele bathi lethi iphantshiswe ndim. Oh, I love it here. Kodwa kumnandi guys shame. Bethi make ndishare iso story time noba siliqhamu kodwa nje ndifuna ukuthi osisi abadala anisixelelanga nina nobhuti abadala ba ikhona nalapha ipressure yakwamoya. Ubone ukuthi hayibo engathi undonde emva, you know, kuvela kufika omnye sana besinsizo lapha lefika qhasha edlule ube nento ethi hayi angena umntana ku gift of prophecy ayophumela le ubuqonda but ke just like any other pressures khona indlela zokudila nayo ukuze ungaziboni usenza into engeyinguwe. Bye bye.